sugat ket mabalin a nagimbag ken nagkaemen. Ngem agibati daytoy iti marka a pakalaglagipan nga iti naminsan, adda daydi kalman. Lagip ti Napalabas. Programa nga inkay pakangngegan kadagiti nagduduma a pakasaritaan iti biag nga umay mangted adal, liwliwa ken pagsarmingan iti biag. Pakaibasaan dagiti sursurat manipud kadagiti naayat a dumdumngeg. Lagip ti Napalabas. Naimbag nga oras kadakayo amin, papagayam. Naragsak nga inkay panagdengdengngeg. Namnamaenmi ti kaaddayo iti nasayaat a kasasaad kabayatan ti inkay panagdengdengngeg. Ti surat nga intay idrama ita ket naggapu ken ni pagayamtayo a Zaldy. Kastoy man ti kunana. Dear Miss F, maysaak met kadagiti rinibo-ribo a dumdumngeg kadagiti drama nga inkay ipatpatangatang ditoy YouTube, ket pagyamanak unay no mapiliyo met nga idrama toy suratko. Kiddawek nga ilingedna koma lattan iti nagan a Zaldy. Tuboak ti Ilagan, Isabela, ngem iti agdama ket agnanaedkami ditoy Bambang, Nueva Vizcaya. Ditoy lubong a pagnanaedan wenno pagbibiagantayo, makunak a talaga nga awan ti perpekto. Amintayo ket agbiddut ken agbasol. No apay a nakunak ti kastoy, palubosannak man a mangisalaysay iti nagbalin a padasko. Kastoy man ti pakabuklan ti amin. Apay? Apay a naaramidmo ti kastoy kaniak, Zaldy? Apay? Oh, Donna. Inayatka iti kasta unay. Impategka iti nalablabes pay ngem iti bagik. Nagbalinak a napudno kenka nga uray addaka iti adayo. Ngem apay a linukonak? Apay, Zaldy? Oh. Pakawanennak, Donna. Aklonek a nagbalinak a nalupoy. Nasulisogak kabayatan ti kaaddak idiay Saudi. Naaddaankami iti relasion ken ni Ruby, agingga a nagsikog daytoy. Nagsakit, Zaldy. Nagsakit. Awan umasping iti kinasakitna. Agasem man ta naaddaankayo pay gayam iti anak. Wen, ngem nabayagen nga awankami. Nabayagen a liniklikak ni Ruby. Nagsinakamin. Isuna laeng ta saan a kayat nga awaten ti asawana ti ubing. Isu nga aklonek nga agingga ita, ket adda pay laeng komunikasionmi. Unayen, Zaldy. Adda pay gayam asawa ti babaim. Dika man la nagbuteng iti Dios. Donna, sorry. Aklonek a basolko. Ngem pagbabawiakon ti amin. Kiddawek, ikkannak koma pay iti maikadua a gundaway tapno sullitak dagiti nagkurangak. Pangaasim, ta tulongannak a mangawaruanan ken mangsolusion iti parikutko ita. Ipatpategka unay-unay. Kasta metten ti anakta. Diak la ketdi kabaelan no mapukawkayo. Ania pay, ha? Ania pay ti kayatmo nga ibaga, Zaldy? Ania pay ti insangpetmo a parikut? Ania pay ti insangpetmo a pakasaktan ti riknak? Oh, Donna. Nagsakit, Zaldy. Nagsakit. Oh. Ti kayat ni Ruby, ket alaek ti ubing. Ngamin, saan ket ngarud a kayat ti asawana nga alaen. Kaasi met ti ubing no baybay-ak. Isu a makipakpakaasiak kenka, Donna. Sapay koma ta umannugotka nga agnaed ditoy balay ti ubing. Talaga gayam a pudno ti imbaga ni manangmo kaniak, Donna. Nga ania, nanang? Nga inawatmo ti anak ti asawam iti sabali a babai. Wen, nanang. Ngem apay, ti kayatko a sawen, awan kadi ti sabali a mangaywan iti daydiay nga ubing? Saan kano a kayat dagiti dadakkel ni Ruby nga awaten ti anakna iti basol. Isu nga intedna ken ni Saldi. Ay, unayen aya. No ammoyo laeng koma no kasano kasakit ti inaramid ti asawak kaniak, nanang. No ammoyo laeng koma. Donna, anakko. Maagakon no maag. Ngem awan mabalinko. Ngamin, ay-ayatek unay ni Saldi. Ken maysa, kasapulanmi nga agina ti asawak. Ikkak pay iti maysa a gundaway tapno sulnitanna dagiti nagkuranganna. Husto met ketdi ti inaramidmo, anakko. Ngamin, awan met ti basol ti ubing. Ngem, sapay koma, ta saanen nga uliten pay ni Saldi ti kasta nga inaramidna. Nagkari met a saanen a maulit, nanang. Nagkari a saanen nga agpasulisog pay. Nangruna ita, ta nagsubli manen idiay Saudi. Ala, sapay koma ngarud, anakko. Sapay koma, ta tungpalen ni Saldi dayta a karina kenka. Sige na, friend. Kaduaannak metten a, please. Diak ngamin kayat ti mapan nga agmaymaysa iti daydiay a birthday party. Mabainak. Ania? Sika talaga, friend. Pagbainam koma ngay, ket kunam met a batch mo daydiay idi high school kayo. Siak ketdin a ti mabain, ngamin, awan met am-ammok idiay. Amangan ngamin no mailangkami iti tunggal maysa. Nangruna ket ex ko ti birthday celebrant. Sa ket, agpadakami nga awan pay asawana. Isu a pangngaasib kadin a friend. Kaduaannakon. Iti kasta, adda makitada a kaduak. Ket maibaw-ing iti sabali ti istoriaanda. Diak ngamin mabalin a pumanaw ditoy balay iti rabii. Diak mabalin nga ibati iti katulong dagiti annakko, nangruna no rabii. Talaga nga ipatpategmo metten ti anak ni Saldi iti sabali a babai. Ah? Ket ania ngay, isu met ngamin ti kanayonko a kadkadua. Ken maysa, nakaragragsak met nga ubing. Makaparay-aw nga aw-awiren, isu a talaga a napateg met kaniakon. Sabagay met ketdi a. Ala ngaruden a, kaduaannakon, friend. Saan met a rabii daydiay a party. Malem met. Agawidtanto met laeng a dagus apaman a malpas ti party, friend. Ania ti ammom? Amangan no idiayko metten a masarakan ni Mister Right. Isu a kaduaannakon a, friend. Please? Kasla naragsakka ita, Saldi. Ah? Sigud met a naragsakak, boss. Wen met ketdi a. Oh, ket nakasaritam kadin ti asawam? Wen, boss. Nagpakada ngarud a kaduaannakon ti best friend na a mapan maki-birthday, boss. Kaasem man. Mayat man, ta pati dayta ket ibagana kenka. Ay, wen a, boss. Kasta ti kinapudno ti asawa kaniak. Isu ngarud a kasta unay ti pannakakonsensiak idi nakaaramidak iti basol kenkuana. Isu a diakon kayat nga uliten pay daydiay, boss. Uray asino ti pagdamdamagam, talaga a basolmo daydiay, Saldi. Ken maysa, saanmo a rumbeng nga inanakan ti babaim? Apay, dimo ammo a dakkel nga ebidensia ti ubing a binukelyo? Ania ngay ita? Saanka la ngaruden a makaulit? Saanen a talaga, boss. Nadlawko a kursonadanaka ti kabarbaro a katrabahuantayo. Ha? Diakon kayat ti sumrek iti maiparit a relasion. Ken maysa, diakon kayat ti agbasol manen iti asawak, sir. Siguradoka? Wen, boss. Talaga nagbalbaliwakon. Diak kayat a madadael ti binukelko a pamilia. Isu a sardengannakon, boss. Ngamin, uray ania ti ibagbagam dita, dinakon maallukoy pay. Agyamanak, gapu ta pinatgam met laengen ti kiddawko nga agsarakta, Donna. Wen a, ta dagullitka met ngamin, Ramil. Oh. Awagka nga awag. Text ka a text nga uray 10 orasen ti rabii. Di met imbagakon kenka nga addan asawak? Ammom kadi, manipud inyam-ammonakan, Luli, inayatka metten. Wen, ngem namin-ano kadi nga ibagak kenka nga addan asawak? Ket ay-ayatek ni Saldi, Ramil. Isu a pangaasim ta lipatennakon. Pudno nga addan asawa. Ngem awan met ditoy. Saan met nga ammo no luklukuennaka kabayatan ti kaaddana idiay abroad? Ay-ayatennak ti asawak, Ramil. Isu a pangaasim ta dimon sabidongan ti panunotko. Okay, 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 okay. No talaga saan nga agbaliw pay ti panunotmo, awanen maaramidak. Agyamanak, Ramil. Ket pasensiakan, wen? Okay. Awan rumbeng a pagdanagam kaniak. Ken awan rumbeng nga ikiddawam iti pasensia, Donna. Maawatanka met ket. Ania ngay ngarud, no talaga dinak kayat? Narigat met no ipilitko ti bagik kenka. Ramil. Awagam man ketdi ni Yuli. Ibagam ta umay ditoy. Iti kasta, agja-jamming-tayo. Tapno mailiwliwagko man ti panangpaaymo kaniak. Dika agdanag. Ta maudin daytoy a pannakisinnarakko kenka, Donna. Kasano? Kabaelam kadi pay, Yuli? Siyempre, kabaelak pay met, Ramil. Cheers! Okay, okay, okay. Cheers! Okay. Sige pay, Donna. Cheers! Cheers, friends! Diak san kabaelan. Kasla agsubli metten ti in-inumak, Ramil. O ket, kasano? Agawidta kadin, friend? Wen, friend. Please. O, sige. Sige. Umayka ngarud ta agawidtan, friend. Oops. Papananyo ngay? Aba, timmakderkayo metten. Agawidkamin, Ramil. Iyawidkon ti gayyemko. Oo, dinan kabaelan. Itulodkayo la. Ay! Oh, no. Ala, ala, ala. Oh my God. Ta salabayenka a rummuar, Donna. Ay, ay, ay. Una-unaenkan nga itulod, Yuli, ha? Kalpasanna, itulodko met ni Donna nga idiay balayda, okay? Okay, okay. Sika ti makaammo, Ramil. Sadino ti ayanko? Ket apay, Diosko, ania ti, saan? Nakaringga man gayam. Ayupka, Ramil! Ania ti inaramidmo kaniak, ha? Donna, pakawanennak. Pasensiakan ta diak nalapdan ti bagik a nangtagikua kenka kabayatan ti pannakabartekmo. Ay-ayatenka ngamin unay. Ket nakasaganaak a mangsungbat iti inaramidko kenka, Donna. Awananka iti bain, Ramil. Apay nga inaramidmo ti kastoy kaniak? Pagbabbabawiak unay no apay a simmurotak pay laeng kenka. Agbabbabawiak a nagtalek kenka. No umannugotka la ketdi, agdennatan. Masigurado a dinakan awaten pay ti asawam no maammuanna nga adda napasamak kadata. Awananka iti bain! Aray! Oh. Ayupka! Ala, ala. Kasla! Sorry ngaruden. Ay-ayatenka unay, Donna. Isu a pangaasim, umannugotka a makidenna kaniak. Kumustakayon, baket? Kumusta dagiti annakta? Okay kami laeng, Saldi. Okay kayo kunam? Ngem apay ngarud a kasta ti langam? Kasla agsasadutka met. Saan a kas iti sigud a video call ta. Nakasarsarantaka. Apay, adda kadi marikriknam? Kua, lakay. Medyo madi ngamin ti bagbagik. Bannogko laeng siguro daytoy. Kasta aya? Ay, ket aginanaka ngaruden a baket. Dika ngamin unay agbambannog. Wen? Aywanam ti bagim. Iti kasta, saanka nga agsakit. Wen, Saldi. Bay-am, ta ag-out of town tayonton, inton makaawidak. Iti kasta, makarelax ka met. Saan a bale, ta umadanin ti panagaawidko, ket saanakon nga agsubli ditoy. Ag-for good-akon, baket. Agpayso? Wen, baket. Nasaysayaat met laeng no agdidennatayon. Isu a nagdesisionak a diakon agsubli ditoy Saudi. Umdas met siguron ti urnongko. Tapno makarugitay metten, uray bassit laeng a negosio dita. Ania? Masikogka, kunam, anakko? Wen, nanang. Ay, Diosko. Kasano a napasamak ti kasta, anakko? Nagibaleska kadi iti asawam? Nakilalakika met, kasta kadi? Saan, nanang. Ammo ti Dios, diak maaramid ti kasta. Biktimaak laeng. Ha? Ania ti kayatmo a sawen? Ilawlawagmo man, anakko. Malagipyo kadi ti panagpakadak idi a kunak nga adda sarakek a tao? Wen. Ti kunam nga inyam-ammo ni Yuli kenka idi iti napananyo a birthday party. Ramil sa itay, tay kunam a naganna. Wen, nanang. Agkursunada unay kaniak daydiay a Ramil. Dinak sarsardengan nga uray ammona nga addan asawak. Gapu ta nasayaat met a makisarsarita, immannugotak a makisinnarak kenkuana. Agingga a nagawis, ket napankami iti maysa a bar. Naginumkami. Kaduami ni Yuli. Ti suspetsak, adda inkabilna iti in-inumenmi ken ni Yuli. Isu a nabartekkami a dagus. Kalpasanna, diakon ammo ti napasamak. Nariingak laengen nga addan napasamak kadakami. Diosko! Ti parikut ita, masikogakon. Ania ti rumbeng nga aramidek, nanang? Ay, kasano daytan, anakko? Sapay umadanin ti panagawid ni Saldi. Sigurado, dakkelton ta tianmo inton sumangpet ti asawam. Isu a, saanmo a mabalin nga ilimed kenkuana ti amin, anakko. Nagsakit metten ti kastoy a masangpetak, Dona. Saldi, ammo ti Dios a diak nagayatan ti amin. Oh. Ngem, diak met kabaelan nga iparegreg ti ubing tapno laeng mailimedko kenka ti napasamak kaniak. Ammom met a dakkel a basol iti Dios dayta. Saan ngata nga inkagaram nga inaramid ti kasta tapno makabaleska kaniak? Saan, Saldi. Saan a pudno ti kasta a panpanunotem. Dona. Pinakawan ken inawatko ti anakmo iti sabali a babai. Gapu ta ay-ayatenka. Oh! Diak ammo. Diak ammo no ania ti panunotek ita. Saldi! Agsublika ditoy! Saldi! Agyamanak iti pannakisinnarakmo kaniak, Saldi. Imbaonnaka kadi ti asawak tapno kasaritanak? Saan, Saldi. Inaramidko daytoy tapno paneknekak kenka nga awan basol ti asawam. Oh. Saldi, ipatpateg ken ay-ayatennaka unay ni Dona. Dinaka kabaelan a lukuen ti gayyemko. Siak ti akinbasol no apay a napasamak ti kasdiay kenkuana. Agbabawiak unay iti panangitugotko idi kenkuana iti daydiay a birthday party. No diak idi intugot, saanda met koma a nagam-ammo iti daydiay a Ramil. Ket saan koma met a napasamak ti kastoy kenkuana. Oh, Yuli. Saldi, sorry a talaga. Uray ania pay ti ibagbagam, Yuli. Nasakit latta kaniak ti amin. Ammom met no kasano ti panagayatko ken ni Donna. Ngem anian? Maawatanka, Saldi. Ngem, mamatiak a kasta met ni Donna kenka. Ket siak a mismo ti makapaneknek iti dayta. Isu a pangngaasim, ta dimo ipalubos a madadael ti pamiliayo gapu laeng iti pasamak a dina met nagayatan. Pinakawannaka idi iti nagbasolam. Inikkannaka iti maikadua a gundaway. Ket sapay koma, ta ipaaymo met ita dayta iti gayyemko. Diak ammo, diak ammo no ania ti rumbeng nga aramidek. Maawatanka. Maawatak ti riknam, ngem sapay koma ta agpanunotka a naimbag, Saldi. Dimo koma pagturayen ti gura iti kaunggam. Kumararagka iti Dios, ket patiek, isuronaka no ania ti rumbeng nga aramidem. Ha? Saldi, ania ti ar-aramidem ditoy balay? Immayak, tapno umaykan sukonen. Ha? Nakuna ni Nanang nga adda rikriknaem. Nasaysayaat siguro no kuyogenka laengen a mapan agpa-check up. Saldi. Iti kasta, maammoan no ania dayta a rikriknaem. Saan laeng a dayta. Nasken a ma-check up met laeng ti in-inawem. Iti kasta, nasalun-atto inton ibasngaymo. Pudno kadi ti nangngegko, Saldi? Wen, Donna. Ket sorry, ha. Ngamin, nagpalabasak pay iti mano nga aldaw. Saakto immay. Mamatiakon a saanmo a nagayatan ti amin, baket. Ket kas panangawatmo idi kaniak, ken iti bunga ti nagbasolak kenka, nakasaganaak metten a mangawat iti in-inawem. Agyamanak, Saldi. Agyamanak unay. Nalabit nga adu dagiti negatibo a komentar, ngem ammok nga adda latta met dagiti positibo. Kas nakunak itayen iti umuna a paset ti suratko, awan ti tao a perpekto. Amintayo ket agbiddut ken agbasol. Awan ngarud karbengantayo tapno mangi-judge iti padatayo a tao. Kayatmi laeng met a protektaran ti saan a pannakadadael ti binukelmi a pamilia, isu a nagpinnakawan ken naginnawatkami nga agassawa. Ita, Miss F, nagbalinen a naannayas ti relasionmi nga agassawa, kasta metten kadagiti annakko. Ket makunak a naragsaken ti binukelko a pamilia. Agingga laengen ditoy, Miss F, ket sapay koma ta nakaibatiak iti adal kadagiti padak a dumdumngeg. Pagyamanak unay ti anusmo a nangibasa ken nangyurnos para iti pannakaidrama toy suratko. Toy pagayammo, Zaldi. Kenka, pagayam Zaldi. Napintas toy pakasaritaan ti biagmo, pagayamko. Napintas kunak ngem saanna a kayat a sawen a ti madi a napasamak iti pamiliayo wenno kadakayo nga agassawa ti dakdakamatek. Ti kayatko a sawen ket ti napnoan ayat ken pannakaawat iti nagbaetanyo nga agassawa. Siguro, no amin nga agassawa ket kas kadakayo nga agpanpanunot, no amin siguro nga agassawa ket agtitinnulong ken agiinnawat iti amin a pannubok, awan siguro ti madadael a pamilia ket awan siguro met ti agsisina. Ngem ania ngay ngarud, kas nakunamon, pagayamko, awan ti tao a perpekto. Amintayo ket agbiddut, amintayo ket agbasol. Ngem no la ketdi ta kabaelantayo a liklikan ti makaaramid iti maikaniwas, aramidentayo. Iti kasta, awanto ti pagbabawiantayo inton dumteng ti aldaw. Ala kastan pagayam Zaldi, ket pagyamanak unay ti inka panagsurat ditoy programatayo a Lagip ti Napalabas. Inyurnos para iti script ni Miss Freya Simsim. Isagsagut kadakayo toy YouTube channel-tayo, Miss F Drama. Agyamankami iti inkay panagdengngeg.